Okay. Terima kasih au kita dari uh, Mek dan nulung kita maca Bible dari Hosea eh nya bagi 2 ayat 5 14 mili 14 eh 14 mili 15 okey. Jadi dia tu buka madah ke kita ya. Maya kita terubah yang jadi orang Kristian kelia. Kita cukup gairah. Oh cukup gaga. Oh cukup bersemangat. Okey. Aku ingat Maya aku terubah nyadi orang Kristian suba dalam 70-an, 73, 74, 75. Oh, bisi siti bas ngambi kami di Kuching ditu. Mai ke gereja. Dalam bas nya semua orang ke biak. Semua orang ke maya nya aku agi biak lah ya. Bedau bebini agi. Nya alai kami cukup gairah dalam bas nya. Belagu the whole Kuching town. Selagi apin habis orang nurun, Apin abih belagu. Okay. Ah laban aku ke dudi selalu nurun laban aku dia di seberai din au leka sida ba sampan. Nya alai enda mengetu mansang kami belagu pulai belagu nya alai chukup kegairahan chukup ngelantang chukup rindu ati okay. Tang sedih ya kelamaan ya dah kurang sekurang dalam uh, dalam 7 taun ti udah nya 7 tahun 8 tahun ti udah nya. Orang ke enggau kami dalam nya bisi siku ari sida iya mega nang chukup gagit tau nginjil sampai ke kala enggau aku agi Batu Gong. Oh, nembiak nya iya suba sekula di uh, youth center, uh, youth, youth center something like that ya. Nya alai dia cukup rajin. Dalam 7 8 tahun, okay. Sekali aku bertemu iya di hospital. Aku cukup gagah meda iya laban aku lama nak meda iya. Laban nembiak tu baka aku lah nang cukup gairah cukup deka nginjil. Tang maya aku betemu dengan ba SGH. Eh, sanu no bisi ditu neh. Bisi nama hal dek. Mai mai bini ku beranak. Oh, nama penepak anak dek asai ke laki sebut lagi aku. Dan soalan ku kedua, dini no semayang ditu dek. Minta ampun, William. Aku nadai semayang lagi ngau kita dek tu. Dek lapa dek ku ke. Okay. Lapa dia non ada semayang ngau kami lagi. Oh, ku ya aku dah masuk Islam. Orang ke patut cukup kuat, cukup gairah, mayang hanya dia orang Kristian tahu ujung-ujungnya masuk Islam. Nama kebuah? Laban hati ya. Allah laban hati ya. Allah laban utai ke kerindu ke ya. Okey, nya lah ya labuh. Okey, mina ya aja. Oh, mayuh kami hari dalam basnya. Oh. Bini aku pun siku hari orangnya. Oh, mainnya kami dalam bas. Cukup rindu hati kami. Tang nak semua datai di ujung. Mayuh udah ninggal. Ninggal ke mati, oh. Ninggal ke pengarap. Nyak meh utai kena tusui kita aku agi kita begitu. Aku ingat ke mainnya terubah kami ngepun ke pengawa ke ngubah campaign. Oh, cukup rindu oh NWP ya. Orang nak kala nadai datai. Oh, nak kala pungkang kami maya kami sembahyang. Semua orang rindu hati walaupun hari hujan, walaupun rumah menyekutai kami tuduh. Tang tajak orang berkorban-korban hati sedak ya. Oh, ingin kat sembahyang. Tapi sedih ya. Udah kita boleh tempat ke baru betul, orang kurang kat datai. Nama kebuah Laban kita cukup alah laban utai te narit kita ba dunya. Utai te ngasuh kita lantang, utai kita kerindu ke kita. Au nya utai ke narik narik kita ngasuh kita nak datai ke gereja lagi. Minta ampun. Yang dia tu main-main utai te narik kita teknologi, atau penghiburan, okey, okay, ngasuh kita ngai datai. Kadang-kadang aku muda nanti main bisi football isap pukul 3 malam bersekang mata. Pagi siti kita pala nak boleh ke gereja. Main utai tu narik kita. Right? Yang lain dia tu kita muda. Kita dia tu muda bagi gereja kita. Ya? Orang ke gagit, orang ke rindu sebab kita udah muda. Sudah udah kurang sekurang. Ya? Berkenyang kan jadi. Itu bisa cerita tadi kita dibaca Margaret ini pasal Hosea, ha, Prophet Hosea, Hosea, ti madah ke dalam bahasa Inggeris mana I will allure them. Ya, aku deka mai sedang ke padang kurun. Oh, laban aku ka mulih sida ya, mulih. Pulihkan iya, jaku mulia, pulihkan sida iya. Lalu ku ka ngasuh sida iya nemu mina bangat ba bepanggai ba aku meh au sida iya idup. Okay, awak sida nama ku kitai nyebut nya ngemaruhka ati sida iya. Dia kitai ninga cherita tadi. Maya Musa ngelepaska okay. Maya Musa ngelepaska orang Egypt uh, namanya uh, Maya Musa ngelepaska baik sida orang Israel masuk ari Egypt, laban sida din kita nemu sida ada nyadi ulun orang. Sida diperinsa orang. Mai udah nya Musa ngelepas sida iya, mai sida iya bejalai nyemerai sungai munyi ku utai dipadah agi kita suah ukai sungai oh tasik Lautan Merah sampai di seberai din ok datai din nama ti kerebak sida iya. Sida nadai mai tapau, sida nadai mai bekal. Eh ke bendar lo, Tuhan mai sida bepeling ba padang gurun nya 40 taun. Tang enti sida bejalai terus au, enda retai setaun sida datai din. Tang Allah Taala mai sida bepusit ba padang gurun. Okey, pusit ba padang gurun 40 taun. Enti kita meda nya, okey, map kita Dr. Musa. Enti terus kin sida ulih datai setaun. Ha? Yes. Oh, 6 hari. Tapi 40 tahun sida berpusing dia. Okay, berpusing ke padang gurun dia. Nama kebuah? Lapan gai terus datai dia. Laban orang Israel ti pansut ari menua Egypt, sida udah ngasai ke pemanah dalam menua Egypt. Cukup pemakai, cukup penghiburan, cukup ku kitai nya kumbai orang tamadun meh nya tamadun orang bahasa Arab. Arab civilization. Cukup maju. Nya sida cukup nyamai din. Tang sida nyadi ulun orang. Dia perinsa oleh kerja berat. Kita udah nemu dia nya laban orang nya enda hidup sida-sida dia perinsa orang. Okay, baka utai ke tusui ku baka ke minggu udah au aku lebuh nusui agi. Nya alai datai pa padang kurun Allah Taala kan maruh sida. Allah Taala deka napis sida. Nemu nak jaku napis ya, filter ya. Napis sida. Laban orang nya mayuh ngingatka menua Egypt. Okay. Datai pa padang kurun ukai bisi kopi shop, ukai bisi kopi tiam. Ha? Semua nadai. Nadai terempak. Sapa meri sida makai? Okay. Nadai ai. Ya. Tang Allah Taala cukup manah enggau sida iya. Allah Taala meri sida makai bread mana ke sebut ku suba ingat ke aku ngajar kita pasal mana hari nya. Nadai ai Allah Taala ngasuh lampang batu ke besai mansut ke ai ti cukup manah. Au dirup sida iya, okey. Mansut ke ai ti cukup manah ke dirup sida iya. Okey nya kita meda tadi. Dia mega the slide before that lah. Dia nadai perau, nadai nama nya, nadai kopi tiam, nadai terempa, nadai ai. Oh. Pia engka dalam badan kurun ukai mina nya aja. Cukup bahaya. Mayuh-mayuh tai nganu sida iya. Ba padang kurun din bisi mayuh ular, oh, mayuh ular pasir, oh, ular kersik ti munuh sida iya ti cukup beracun. Mayuh duri-duri di pansa sida ti kitai agi peda pasir. Mayuh-mayuh duri baka uh, nama nya baka cactus nya, oh, ti pansa sida iya. Okey. Nya alai mayuh-mayuh pemerinsa sida din kitai meda. Ukai nyamai 40 taun ti merinsa baka nya. Tiap-tiap hari Allah Taala ngasuh sida ngumpul manna. Okey laban nadai kedai, nadai endur meli. Nadai berapi sida iya. Langsung sida nadai berapi iya. Tang Allah Taala meri chukup utai dempa sida iya. Bisi sungai, sungai nya ai pait. Sida ai complain ngasuh Moses nunjuk ngagai batu lampang batu ke besai, au kitai meda ai panchut pansut iya lalu meri pengirup ngagai sida iya. Mayuh utai nganu sida iya Allah Taala chukup manah sida. Enti bisi sekali maya Allah Taala ringat sida iya, Allah Taala ngasuh ular ba padang pasir mantuk orang. Nya mana nama nya ku kitai nya uhh antuk sida iya punishment iya siti ajaran Allah Taala ngagai sida iya. Mayuh sida mati. Tang Allah Taala madah ngasuh Moses madah, madah ke Moses, Uji nuan niri ke ular siti ba padang nya, padang kurun, awakka semua orang meda ular engkeraju nya ba padang kurun sida semua ka diselamatka. Allah Taala nunjuk sida iya. Ke Allah Taala ka nyelamat sida iya. Ukai nya aja. Sida din mega mayuh munsuh. Maya sida ba padang kurun 40 taun nya, mayuh-mayuh munsuh ditemu sida iya. Orang ke nguan menua dia tau, baka sida Anak, sida macam-macam lah orang ke bisi dia au bejalai uh, nya kita meda tadi orang ke kering besai-besai au musuh bisi dia. Nanti kita maca dalam Genesis bagi 6 ya. Maya Allah Taala muai setan ari surga suba. Okey, mayuh sida nya eh nama nya sitan-sitan labuh ke dunya. Eh ukai Lucifer aja, oh, semua geng-geng iya. Lalu sida tu mayuh jadi enggau bansa di dunya ditu. Meh deh. Hari ni sida jadi nemu kita. Udah jadi ila aku deka nusui kita tau. Enti kita ingat kita Iban ke selalu ngena nama nya ngena jayau. Okay. Walaupun mua jai asal aku bisi jayau bekikis bulu betis. Amat meh aku bulih iya nemu kita. Orang ke peda dah dalam nya dalam orang nya okay bukai orang nya empu penyigat da tadi kuasa ti jai. Nya alai enti orang nya jadi enggau indu nya anak iya pun baka nya ga. Nemu kita neh. Uji kita macha dalam Pemungkal Beginang. Nya meh mayuh bansa orang besai-besai ari hasil daripada kachukan anak nya tadi diau ba padang kurun din. Nya meh utai ke dalah ke munsuh ke sida iya. Enti sida enti nitihka kekuatan sida iya chukup sida enda ulih tan lebuh tu. Tang Allah Taala chukup jaga sida iya ari munsuh tu. Okay. Kita meda ular au ke mayuh okay. Munsuh padang kurun ti chukup nadai utai munyi ku madah tadi duri ke mayuh ke ngait sida iya. Tang Allah Taala tetap jaga sida iya. Nama kebuah Allah Taala deka ngemaruh sida iya? Allah Taala deka mikir ngubah fikiran sida iya. Awak sida enda ingat utai di Mesir agi. Dalam 40 taun nya, orang ti umbah iya tuai suba tama bai sida bepusin kepada kurun mayuh mati. Meh nadai agi. Laban nya meh ditapis Allah Taala ni. Orang ke ingat ke menua Ejip. Orang ke ingat ke pemanah menua Ejip. Orang ingat ke perhiburan ba menua Ejip. Temadun ti ke tinggi maya nya. Nyadi bisi berubah nyadi kitai mensia diatu. Bisi berubah nya ba kitai. Sama enda. Kitai terubah iya suba apin kitai nemu Allah Taala, kitai chukup enjoy. Udah nya kitai nemu ari utai dikereja nya kitai diukum. Au pagi tu aku baru positif nya tadi au. Semua kitai bedosa laban ari pun kelia kitai endang keturunan orang bedosa. Tang maya kitai udah nyadi Kristian, kitai ngasaika kitai udah dilepaska. Kitai ngasaika kitai udah namaika udah bebas. Nya alai kitai chukup gaga. Aku kelia aku sebenar iya aku nerima Tuhan dalam taun 73 pun 74 aku terus nyadi penginjil. Okey. Ukai aku aja mayuh bala kami iya ke tusui aku tadi. Tang puji Tuhan laban ari pemanah Allah Taala. Aku agi bisi sehari tu. Okay, hari 74 sehari tu aku agi bisi. Ha, 75 kami nemuai ke menua Maghrib. Terubah iya mai kami orang ke biak mai Injil agi menua Maghrib agi kita Iban ke nya. Ha. Nya mai mai nya Maghrib mai nya menua udah ba kolej ba Maghrib. Ha, kami mai Injil mai sida. 75 sampai tahun tu berapa? Dia kita meda. Diatu agi ga aku merindang maghrib agi maghrib meda aku. Enti utai tusui ke enda betul maghrib madah ke bula. Iya empu bisi. Okay, hari 75 sampai sehari tu aku agi ditu nyadi laban pemanah Allah Taala. Dalam berapa puluh 45 tahun tu mega aku ngasai ukai ukai ku nyadi orang Kristian lalu terus haleluya. Malah manah magang utai semua nadai penusah bisi. Penusah tetap bisi, penanggul tetap bisi. Au, tang aku datai ba sehari tu laban pemanah Allah Taala. Aku enda ulih madahka aku kuat. Nadai, aku lemi. Tang laban kitai patut ke Petara, nitih Iya, nangi ke Iya, nyerah ngagai Iya pengidup kitai. Dalam semua pengawa kitai, kitai nyerahka kitai empu ke Iya. Allah Taala deka mai kitai sampai pengujung iya. Amen. Yang penting ditu pengujung iya. Laban ba pengujung iya enti dalam bahasa Inggeris madah, then you will see. Okay? Nama ko kitai nya? Hope. Then you will see the hope of glory. Iya nya pengandal kitai dalam kemuliaan Allah Taala. Nya utai ke dititih kitai. Okay. Di dunya ditu mega mayuh-mayuh utai ke ngait kitai baka di padang purun nya. Duri. Mayuh-mayuh duri ngait kitai nah ti ngasuh kitai pulai ngagai pengidup kitai ke lama. Ti ngasuh kitai pedis. Ya. Di dunya ditu mega ke diatu mayuh-mayuh utai ke Nama nya ngehibur kitai. Ok. Kitai nadai pemakai, Allah Taala meri kitai makai dalam roh kitai. Nya alai kitai idup. Ati kitai nadai pemakai dalam roh kitai, kitai nadai agi sehari tu. Nama kebuah orang mayuh ninggalka pengarap? Laban sida iya nadai pemakai rohani ke sida iya. Sida mina makai utai ke nyamai dalam dunya tu, ok. Tang sida nadai makai pemakai rohani. Kitai meda utai ke ngasuh kitai tertarik ngagai dunya ditu au. Jam-jam ke mal-mal, gadget-gadget, oh semua kemewahan nya. Nya meh utai ke ngasuh kitai kabur mata kitai. Ok, ti ngasuh kitai alah. Nya meh kait duri dalam dunya tu ke kitai, ok. Iya nya kedua, kitai perluka makanan. Iya nya mana. Okay. Allah Taala chukup madah, Allah Taala supply mana nya kitai ba padang gurun. Meri kitai pemakai. Okay. Nya lah nyadi Allah Taala madah kitai meda orang kena ngumpul mana. Tiap-tiap hari sida ngumpul mana nya. Ingat kitai tusui ku suba, Allah Taala madah anang makai iya ari siti agi. Iya kena abih kita buai. Laban ari siti aku deka merekat kita baru. Okay? Baka nya meh kitai, tiap-tiap hari kitai bulih berekat ke baru. Right ati kitai ngagai Allah Taala. Kitai enda chukup ai diru, ai nama ai rohani, iya nya Roh Kudus. Au. Roh Kudus ba kitai lah ti ngasuh kitai idup. Meri kitai pengawasan awakka kitai enda nama ku kitai nya awakka kitai puas dalam pengidup. Selagi rohani kitai puas, kitai deka maju dalam pengidup Allah Taala. Tang enti rohani kitai selalu rangkai, nadai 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 kepuasan dalam pengidup kitai, nya kitai ke nyau ka lemi. Tang Allah Taala madah, Aku meh ai diberi ke kita. Agi sapa kita ke naka enda ngirup ai tu meh kita deka enda ka aus agi. Okay, baka sida ke di padang gurun nya. Allah Taala mechah ke batu lampang batu ke besai. Ukai ari sungai nya, ari batu. Pechaya kita ai batu nya ke pansut. Ari batu, lampang batu nya ke pansut sungai nya nya ya. Sida kita, kita digaga Allah Taala. Ari batu nya pansut ai ti manah ke dirup kitai. Ari serega labuh mana nya nyadika pemakai kitai. Baka nya kitai meda. Selagi kitai chukup makai, sekali kitai chukup irup kerohanian kitai, kitai tetap nitihka Allah Taala. Okay. Anang ngasuh dunya tu mega ngait kitai ti ngasuh kitai enda ulih jalai. Okay. Anang ngasuh mega Sitan ngalah kitai ba baka nya tadi. Ular ti padang ba padang kurun tadi au. Au anang ngasuh sitan ngemelika kitai. Au laban sitan tu meh keterubah iya ngalahka mensia ti ngasuh mensia ninggalka Allah Taala. Au ingat kitai ba padang Eden au ba kebun Eden au. Nya alai mayuh munsuh. Baka ke sebut aku, baka sida ke begambar tadi ke tubuh ke besai-besai tu dia, bangsa orang ke lama, lama baka orang ke bangsa orang dia sida Anak, sida Amalekite, sida Hittite, semua besai-besai maka nya. Ati nitih ke nadai jalai orang Israel langsung ulih ngalah sida. Tang Allah Taala ke ngalah sida iya. Nyadi kitai mega mayuh nama ku kitai nya gegerasi ba kitai. Ukai ga gerasi dipeda kitai. Yang penting amai. Gagrasi ti dalam kitai. Nemu gagrasi dalam kitai? Do you know that the giant in you? Nya ke ngasuh kitai. Oh. Nama kebuah aku nyebut lion ba kitai, giant ba kitai? Laban tiap-tiap kali kitai meda utai, enda ulih, enda ulih, enda ulih. Oh, kitai udah ngalahka diri empu. Tang Allah Taala ngalahka giant dalam pengidup kitai. Okay. Selalu iya kitai enggai ke kereja laban mayuh masalah. Enggai ke kereja laban kitai mayuh utai ka digaga. Okay. Macam-macam. Nya alai kitai ngalahka diri empu. Okay, munyi ko randau aku enggau ADP begitu. Ya. Macam-macam lah utai. Anak lah enda ulih mai ke kereja. Jauh lah. Au, macam-macam. Baka kami ari Kimihin kelia. Rindu mai kami kelia munyi ko Margaret. Ada tu ni dah. Macam-macam utai ngalah kita. Kita bedau nama kita udah alah. Nya alai kitai nadai agi ba gerija. Laban kitai bisi munsuh dalam pengidup kitai iya nya gergasi ti kuat ti ngalahka kitai. Nya alai kitai patut besampi ukai mina gergasi ti luar din yang penting gergasi di dalam tu kitai. Or the giant in you that need to be defeated. Need to be halau ari kitai. Ya. Nya alai bala menyadi. Tu utai ke dipadah ku selalu dia kitai. Okay. Nya alai anang kitai baka cherita ke ditusui kitai baka sida orang Israel. 40 taun dalam padang, padang kurun, pengujung nya sida enda datai ba pengujung. Dalam 40 taun nya, orang ke tetuai semua dah mati. Orang ke bingking, orang ke agi ngingat ke menua Ejip. Au semua mati mega. Kenyap kita meh anang ngingat ke pengidup kitai ke udah. Pengidup kitai udah memang banyak nya ngikut utai chukup manah ngingatka kitai tang anak kitai ngingat kitai. Yang ingat kitai diatu Allah Taala. Meri kitai pulih meri kitai pengidup. Okey, nya alai nya nya utai ke dipadah ku ngagai kitai. Ingat ke biarlah pengidup kitai orang Kristian bisi pengujung iya. Nama pengujung iya? Kitai deka datai ba pengadang ti mulia. That is our destination. Walaupun kita agi bebusin ba padang kurun. Dini padang kurun kita diatu nemu kita? Di dunya tu. Anang kita ngumbai diri, aku dah nyadi orang Kristian. Oh, semua utai di, di surga megang. Dalam di kurun putih madah, oh, don't be too high up in heaven because why? You are still on earth. Ambi kita udah terus dari surga, dia kita dah mati. Tang kita agi diau di dunya tu. Di dunya di padang kurun rohani kitai. Okey. Aku ka madah kita, oh, kitai agi diau ba padang kurun rohani kitai. Kitai mega baka nya, oh, mayuh kami amai penanggul kitai sama baka orang Israel. Kitai patut ngaku pengelemi kitai lalu ngemaruhka diri enggau ati teiring Tuhan Jesus alam pengidup kitai. Jalai kitai patut nyerahka diri ngagai iring Allah Taala. Baka nya Iya meri pengidup ngagai orang di padang kurun, baka nya meh Allah Taala meri kitai pengidup ba padang ba dunya tu. Au, Iya deka nulung kitai, Iya akan nyelamat kitai ari kuasa ke jai, gergasi dalam pengidup kitai. Iya deka meri kitai chukup makai, Iya akan meri kitai nama nya ku kitai pasti kitai datai ba pengujung iya. Alright. So diatu bayangkan anang ngelengka ke pengarap kitai. Majak ke, walaupun kitai tusah, tang Allah Taala bisi enggau kitai. Pechaya meh. Okay, nya alai diatu aku mai kitai besampi. Sampi te. Allah Taala ke Apai kami di serega aku meri besai terima kasih Allah Taala ti pengingat ti diberi nuan Allah Taala. Kami mega ba Tuhan baka orang Israel. Tuhan bepusin ba menua dunya. Ke penuh ari penusah, penuh ari kuasa dosa, penuh ari kuasa Tuhan ti penghiburan ti ti nanggur pengidup kami orang Kristian. Tang Apai nuan tetap enggau kami, baka nuan ke tetap orang beraie bansa Israel 40 tahun dalam padang gurun. Ke nya meh Allah Taala, nuan tetap enggau kami, nuan enda kala ninggalka kami Allah Taala. Nya alai terima kasih Apai ke diajar nuan mih sehari tu. Berekat meh ke ajaran nya Tuhan ngagai kami. Tuhan awak ke kami Tuhan enda puntan dalam pengarap kami. Tang kami selalu nitih Nuan laban kami deka meda pengharapan kami dalam kemuliaan Nuan. Laban tu Apai pinta kami Tuhan dalam nama Jesus Tuhan ti Pengepas kami. Amen.